amadoda leshenyuka wanaka lo mfana wanaka lo mfana kuthi hayi bo lona uyadzinga unakwa naye. Jesus. Hallelujah. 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 Chapter 21 verse number 7. Hallelujah. Ngifuna ukuthi umfati lo uNkulunkulu uyakubonelela. Mawufunda lapha kulo Isaiah 61 siwa labo labakhala eSiyoni bayabonelelwa. Lana kunendvodza lengubishifeti leyabonelelwa uNkulunkulu. Hallelujah. Sizathu emuva kwesivumelwano. Nawe lesivumelwano naNkulunkulu. uNkulunkulu uyabonelela. Hallelujah. Hallelujah. Silendzaba 21 2 Samuel verse 7. Inkosi yambonelela ngoBhebhisheti, umsa wa Jonathan, umsa wa Saul, ngenxa yesifungo lasenda embi kwasemakade. BoDavide na Jonathan umsa wa Saula. Hallelujah. Iyaphetha bazalwane. Ungathi lendzaba yentando. Suka Davide emahlathini waliwa ngisho ihlobo yakhe nemndeni wakhe. Haleluya. Fika kuJonathan, konze Jonathan umntana Sawula lo kumele ukuthi nakafa athathe phosi Jonathan. But Jonathan uba nemehlo langetulu. Hallelujah. Hallelujah. My God. My God. Jesus. Akonza kahle Jonathan ukuthi hayi yesawula lo khosi lobo abungana khosi lemfuna bona bangabanjani manje number 2 ubuye wena lo mgojogo uNkulunkulu number 1 uthathe khosi wena Davide. My God. Hallelujah. Hallelujah. Una covenant. Now the covenant na uNkulunkulu. Hallelujah. Jesus. Konza Jonathan. Ukonza ukuthi hayibo. Alisekho igogo lababe. Lo gogo nalo. Songehle mina. Abamncane mina. Akhula Davide. Akhula Davide athatha phosi. Sizathu kune anointing. My God. My God. Jesus. My God. Lesivumelwano lasenda ngelasabenda ukuthi ngisho sekafile. Akhohlwa Davide. That's right. Ehle Davide abemncane ngalelo langa. Abemkhulu Jonathan. Makela sibhebhise kungwaqo. Sizathu kwakunentiko ababathukile. Mawukhumana uNkulunkulu. Mawukhumana uNkulunkulu. Uyahla uNkulunkulu. Abemncane uNkulunkulu. Abalendzaba yakho. Hallelujah. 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 My God. Uyahla uNkulunkulu. Abawuyalaleli. Sizidela nalesiqala sathu sadude. Nalihlitiyo letenzabukile nalethebukile. Uyahla uNkulunkulu. Akabi mkhulu ezulwini. Thatha stand uNkulunkulu ehle. Amele indzaba yakho. Hallelujah. Nawubuka Jonathan ukuthi wayagijima emahlathini alungiselela naluhambo. Hambo lwaDavide ukuze angene esigodlweni. Hallelujah. Wayengazi ukuthi ulungiselela indzaba yakhe. Hallelujah. Uthi lugogo lwaDavide behlele kuye. Konke lokuhle lofisa uDavide behlele kuye. Wehlele lokuze wehlela nako ngoBhethisheba. My God. Mawende
Hallelujah. Nawubuka emuva khuluma nawomi athini yaluthi uthi ngeke Bowazi aze asibeke isibunu sakhe phasi angakayifezi indzaba yakho That's right. yenkulunkulu wena bangathuli ungayifezi indzaba yomuntu ungathabengayifezi indzaba yethu My God. ngamunye nangamunye ungathabanga emankulunkulu kulabo labenesivumelwano nabo. Bhekeni uNkulunkulu indvodza ekubheka yona lekubheka ngesikhathi letumatima ngabhala lapha kuSamuel uthi nangesikhathi leshlupheka mina kuba nawe. Silana nje kunenga sigijima khona ngemadwala ngamagadze ngematshe uNkulunkulu uyangenelela Hallelujah. sithi akangenelele namhla selesivumelwano kabusha sekuthi Nkosi uma ngabe Jonathan wathengisa ngelifa lakhe lelingaka wathengisa ngenxa yakho ukuthi wena ukhadimuliswe besiyini thina My God. uthi besibeke sathizele sithi khumule kukithi sithi nkulunkulu siyabonga singoba sinjena sakha ubudlelwane nobusha nawe amagama lawa akhulumako ngiyadinga bazalwane wakhuluma lapha uSpms chapter 84 lo nkulunkulu wabheka bazalwane khuluma ka-Abraham ngalenye langa khuluma yena Abraham indodana yakhe lebese kumele iye emadzeleni singembela ndzabeni ya Jehova kuyabonelela Hallelujah. ndzabeni ya Jehova kuyabonelela ndzabeni ya Jehova kuyabonelela ndabona bakhale Siyoni bayabonelela sikhuphukeni siye Siyoni eSiyoni mlamendlu yethu lesiyakhela ngcono eSiyoni mlapha mendlu yethu lengeke izidanyadaniso eSiyoni lapho sikhala khona kangcono athi lo mkhala uyaguquka abonijabula namasaka lesibophethe inhlupheko awoniveyili yasekhaya lengubo lehlukile lengubo lehlukile. Bakhale Siyoni bayabonelela. Ngiyaphetha bazalwane sekuhlala phasi ngidelwana lana inkinga yami bese sekuvuka letinye tinto sifunda letinye verse number 4 ngihlala phasi uthi babusisiwe labo labahlala endlini yakho endlini baba hayi noma kuphi. Haleluya. Bayawuhlala babonga wena njalo. Haleluya. Babusisiwe labo emandla abo lakuwe hayi etinyangeni. Haleluya. My God. Labalangadelela etinhlitweni tabo ukuthi bayawukhona eSiyoni. Haleluya. Bayawuthi noma bahamba esigodini lesomile sizathu siyafika sigodzi noma ngakuba sobe bathi funa wenze khona. Hallelujah. Hallelujah. Funa wenze esigodini lesomile wenze bathi ubheka kuphi khona uyokhala eSiyoni. Hallelujah. Bathi ndlela indawo ndlula la sigodini Hallelujah. lesomile. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Uthi kubo uthi kuba laba labahamba lapha esigodini esomile
sibe yindzawo leqhumatiyana. Hallelujah. Sikhumbule ukuthi uthinte yena ungumthombo wempilo. Umthombo yinto lengashi. Umthombo yinto lehlala igobhote emani lehlukile futhi labanza noma liyashisa noma lingaba fifty. Ikhrispata yakubanza ngoba. Hallelujah. Qhumatiyana netimvula takuqala tibambonye ngetibusiso. Uthi bayawuthuthuka labantu. Hallelujah. Hallelujah. Bayawuthuthuka emandleni baye emandleni. Jesus. Hallelujah. Unkulunkulu wabo uNkulunkulu uyawubonakala eSiyoni. Hallelujah. Babusisiwe. Wabusiswa nakufanele sikhuluma ngayo. Jesus. Lo mfana ubusiswa ngisho indlala seyifikile kwathatha konke kwenu konke. Bathi ukuyiswa kuzekuyiswa ngentando. Sizathu ubusisiwe. Sizathu uthana mangena khatha sibuthini. Wangena phezulu baba. Hallelujah. Waqhumatiyana. Waqhumatiyana wathi nakabuyela wakhanza bakhuluma indzaba yakhe. Kude nabekamthumile simakaze wasuyema khatha sigodlweni. Uthi salemthula khulula lendzaba yanamlodamo. Sizathu untana lena ipho lomfana. Hlukile. Qhumatiyana. Hallelujah. Wasuka lamandleni nomfana wangena emandleni. Hallelujah. Hey, yankulunkulu simphele amandla. Simphele amandla. Usathambisile uNkulunkulu. Ungale basathulo. Wathi abangasuki phela eJerusalem bangabatholi amandla. Singala amandla uNkulunkulu wethu ungasibona phaa. Aphandle ukuthi sithole namandla. Amandla kude lavela khona. Uthi labantu amandla lavela kuye babusisiwe. Namhla kusishwa ngiyadi ukuthi siyafuna ukusizwa. Siyafuna kusuka emandleni siye emandleni. But akwendeki nge-magic. Hallelujah. Akwendeki nge-magic ngoba babosi yami nesiqiniseko. Singamhlala. Bese uyamakhela lento. Bese uyokhala eSiyoni. Awufuna namandla. Hallelujah. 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 Abalanza ukubhala. Selingamanti. Yasigeza. Abhali uPostoli Paulus kubo. Uba khona. Ngcola kwethu nakwenda konke. Kumnanzi kakuhlala esifukweni. Ngoba uthintathinta nje. Uthintathinta ubona ngathi akashwabana nokuthakana kwesikhozi. Hallelujah. Singakudidosa ngana lenkulunkulu. Hallelujah. Wena nasivumelwana lesenziwa ngoDavide. Basenda bagijima kwakunamnanzi. Abengahlala Jonathan athi hayi. Angeke khona lokubelana iphuthe lona uhlala emahlathini. Bathi abehlala khona zathi kutele mjikijelo manje. Ashiye lo baba wakhe nesilima. Sizathu kunetho layibonile ngoba uthi lona kunegqobo kaNkulunkulu. Lana kunesivumelwane lana. Manje nanginehla kube nangaphasi. Khona kusithola lesivumelwane. Khona ukuthola lokho. Hallelujah. Uthi ke noma nifa ndawini. Amen. Amen. Hallelujah. Phila ngoba Hallelujah. sizathu uphile phasale. My God. Balanga khashane laba babagcina khona bathi inyoka. Babuye baba abantu abakhulu. Sitawuhlala. Sidle namakhosi. Sizathu selese uvumelwano. Sithethe yena samenda waba wokuqala. Uko konke lesikwendayo.